Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn swazir la MBC. Dabor, nou get bann tit sa zournal la. Moris finn selebre Zourne Mondial Lamars azordi. Premie Minis finn soutenir sa linisiativ la. Li ti Helvetia gramatin, akot li finn fer enn sirkwi 7 kilomet. Bizin sezir tou bann loportinite ki gouvernman ofer pou promouvwar lantreprenarya avek sitiasion ekonomik difisil. Se seki Per Grégoire finn dir azordi pandan enn randevou pou bann fam antreprener. Ledikasion, minister pe travay lor enn formil pou reget lansegnman dan Moris. Li pou enn model mixt akot travay pou fer anlign ek dan klas. Deklarasion minis Leela Devi Dookun-Luchoomun. Maiden Cup 2020, viktwar Al Sheba azordi tanto dan Champ de Mars. Li finn inpoz li avek plis ki sink longer davans lor krak lekiri Rameshwar Gajadhar. Ek deor, enn dizenn dimoun porte disparu dan Lafrans ek Litali lakoz tanpet Alex. Bann resers pe kontigne. Nou demar sa edision la avek Zourne Mondial Lamars ki selebre azordi. Laktivite prinsipal ti bann lamars atraver Moris. Tem sa lane la, se lape dan lemond. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti Helvetia gramatin, akot li finn fer enn sirkwi 7 kilomet. Enn linisiativ Minister Lotonomizasion bann Zenn, Spor ek Lwazir ek Active Mauritius. Sylvana Paris-Mamen pe dir nou plis. Plizier kilomet ek enn defi, sertin inn mars aktivman, lezot inn fer randone, tipti ek gran, misie ek madam, sakenn finn marse a zot ritm, me zot tou finn atenn mem obzektif, konplet enn sirkwi 7 kilomet. Malgre enn tipe problem lasante e tou, me mo'nn fer mo mie koumsi, dizon, mo vini. Me bien, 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 bien satisfe. Ti vini Helvetia Youth Center, ler nou pas Bois Chéri, ler nou rant Chemin Les Pouces. Fatige? Non, non, pa ditou. Pa ankor la. Zame fer lamars, sa va dan mo lavi. Enn fatige selman. Pran premie delo la, fatige. Mwa enn profeser karate, e touzour mo fer dimoun konpran ki lexersis enn zafer tre inportan dan lavi, sirtou pou nou lasante. Alor, ena boukou bann zenes ki trenn ar mwa, e mo invit zot vinn fer enn ti letour ladan pou nou, nou mem isi, nou res isi, souvan nou mont lor sa montagn la, e nou trouv so bienfe. Lazourne Mondial Lamars ti selebre atraver Moris. Lamars Helvetia finn trouv partisipasion Premie Minis Pravind Jugnauth ek osi Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek Minis Yogida Sawmynaden. Pwin depar, sete dan sant zenes lalokalite. Bann partisipan inn koumans marse avan 10 er. Zot parkour inn amenn zot ziska Montagne Les Pouces ek Petit Verger avan retourn Helvetia. Lamars la ti extraordiner, sirtou ki permet nou dekouver osi bann peizaz ki dan nou sirkonskripsion, hein, bann plas ki dan lamonte Paul Les Pouces, bien zoli. E mo espere sa lamars la inspir tou dimoun pou marse. Kolez, nou dir bann zanfan, pran sa labitid la tre to. Deza, la, inn koumanse, tou bann zanfan pe marse. Tre zoli parkour, lokazion osi zwenn plis dimoun e sirtou boukou danfaz, Premie Minis soutenn bien laktivite fizik. Premie zafer, se lasante. Tem ki finn swazir sa lane la, se lape dan lemond, enn inisiativ ki ti ena pou obzektif ankouraz bann Morisien pratik enn aktivite fizik. Nou pe mars pou lasante e mo pas le rele a sirkonskripsion nimero 9. Voilà, bravo. Voilà. E pli boner zordi gramatin, Premie Minis ti dan Sin-Pier, kot ti organiz enn zourne de lafami a lintansion bann abitan. Bann zanfan finn kapav fer plizier aktivite, par exanp, bann tour an pone, karousel ou ankor asiste a enn seans inprovize sinema 9D. Enn lot adept lamars, Prezidan Larepiblik, li finn fer plizier kilomet dan Sodnac Wellness Park azordi dan kad sa Zourne Mondial Lamars la. Sa wikenn la, sete enn wikenn ki finn pase dan lasolidarite dan parwas Sin Patrik. Alor ki lemond pe lit kont kriz ekonomik lakoz Covid-19, finn ena enn expo vant dan lakour legliz. Li finn reyinir bann PME dan plizier domenn. Obzektif, permet zot etof zot bann komann. Roupeshna Udjouda ti sir plas. Sa bann tipti ek mwayin antreprener la ki'nn instal zot dan lakour legliz Sin Patrik, zongle avek bann diferan liniver ki'nn frazilize par lakriz koronaviris. Zot tou ti bizin enn koudpous pou kapav rekonstrir zot mem. Sa expo vant la, organize par parwas Sin Patrik, ti sipoze ouver bann laport lor bann nouvo loportinite. Le but principal, c'est de se faire connaître parce qu'on a fait des distributions de cartes, des petites cartes où les personnes viennent et proposent aux gens, aux personnes qui veulent passer des commandes éventuellement pour des fêtes. Covid-19 inn konpletman sanz bann reg ek fason opere. Sertin determine pou exploat zot filier avek enn tous kreativite adisionel, bann lezot pe negosie sa tournan Covid la avek enn nouvo lavi profesionel. J'ai fait un virage de 360 degrés. J'ai réappris à vivre, quoi. Post-Covid, ça a changé ma vie. Là, on a la chance d'être exposé et on voit beaucoup de personnes. Et c'est une bonne initiative. On peut faire et se faire connaître. On met nos publicités sur Facebook et puis de bouche à oreille, WhatsApp, tout ça. Chimicien profesion. Enfin, depi yer, sa inn koumanse. Gagn boukou dimoun ki kontan, apresie. Parski la, enn foto dan lamezon, li sanz tou. Pena okenn dout, zot inanim, se ansam, a enn nivo individiel, ki sakenn pou kapav redonn enn sans a repriz. Je trouve que c'est très intéressant, que c'est une bonne initiative du curé de la paroisse et que c'est quelque chose qui est à refaire. Qu'en ce moment, c'est la solidarité qui doit primer. Et bien sûr, au niveau de la paroisse, le maître mot, notre mission, c'est d'être solidaire à tous les niveaux avec nos paroissiens. Bann bon deal, bann karne komann pli ranpli pou apiy lor akselerater linovasion ki reprezant enn solision pou remet bann lantrepriz lor ray. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, sete gran randevou pou bann fam antreprener azordi dan Redwi. Federasion Kreol Morisien finn regroup zot pou koz lor bann mezir ki gouvernman ofer pou promouvwar sa sekter la, bann loportinite ki bizin sezir avek sitiasion ekonomik difisil. Se seki Per Jocelyn Grégoire finn dir, chief guest ti Kobita Jugnauth, lepouz du Premie Minis, kont randi Abdel Bolaki. Bann fam antreprener ou bann ki pe anvi vinn fam antreprener finn donn randevou an gran nonb dan Redwi se dimans. Linvite doner ti lepouz du Premie Minis, Kobita Jugnauth, ki finn ankouraz zot pou profit de bann mezir an plas pou lans zot dan lantreprenerya. Entreprendre l'île Maurice au féminin, c'est le thème de ce rassemblement-là ki finn organize par la Fédération des Créoles Mauriciens à l'initiative du père Jocelyn Grégoire. Levennman ti met an avan bann servis de plizier institision kouma la DBM, SME Mauritius, Investment Support Programme ou ankor le FAREI. Pou nou koumans enn proze tipti, pou apre li vinn gran, mo trouv sa bien, bien bon. Interesan, sirtou pou bann madam. Mo deza pe swiv enn kour, nou fer maspin, napolitenn, plizier trik. Nou pankor fini aprann la, nou pe aprann. Nou satisfe pou tou bann zafer ki pe fer, ben, donn fasilite pou bann madam. Ben, nou bien kontan. Mo ti pou kontan fer enn ti tabazi, si Bondie beni mo, grandi li plis, mo ti pou dir fer enn manze, dizon ke wi, fer le komann, pran ale, me pa sir plas. Atraver sa rankont la, le prezidan de la FCM, le Per Grégoire, ti pe dir ki li pe viz pou otonomiz bann fam morisienn, sirtou pou fer fas a linpak ekonomik de la Covid-19. Mwa, mo'nn touzour pronn l'empowerment. E sirtou, mo'nn touzour pronn lefet ki, si koumadir nou kapav, nou bizin sorti dan nou problem, fode nou met lame a lapat, fode ki nou pa atann ki lamann tom disiel, nou pa kapav konfie selman lor gouvernman, lor Leta, ou lor legliz, oubien lor sekter prive. Tousala bizin ede. Me nou bizin osi aport nou kontribision, donn koudme. Si nou asize, nanye pa pou bouze. Alor, le gouvernman pe met an plas boukou de fasilite. Nou bizin benefisie, bizin, pou mwa, sete ouver bann semin pou bann dimoun, pou zot kapav gagn akse a sa bann fasilite ki deza la depi lontan. Plizier manm gouvernman, bann PPS, ainsi ki bann dirizan de plizier lorganizasion ki okip bann PME ti prezan pou explik bann fasilite ek bann loportinite ki pe ofer par le gouvernman pou promouvwar enn kiltir antrepreneryal dan le pei. Sa rasanbleman la azordi, li ti enn lokazion pou nou kapav met an perspektiv e vantil bann informasion ki deza la a bann madam. E mwa, mo trouve ki ena bann madam, zot tre motive. E mo panse ki ena boukou ki pou regroup zot an kooperativ pou kapav koumans omwin enn ti biznes. Enn mobilizasion ki finn reisi se 4 oktob, selon la Fédération des Créoles Mauriciens, alor ki bann diferan institision konserne pe presize ki zot laport pe res ouver pou kontigne ankadre bann fam antreprener dan la konjonktir aktiel. Apre Arya Sabha Mauritius, so lel feminin finn organiz enn program lor lasante ek alimantasion ekilibre dan Rose Belle. Bann abitan finn kapav osi benefisie depi bann tes depistaz ek bann konsey gratis par bann profesionel depi Minister Lasante, kouma ou pou trouve dan reportaz Usha Mosai. Nou bizin res an bonn sante e konsom enn alimantasion senn, sirtou avek enn pandemi mondial kouma COVID-19. Se seki prevwar l'Arya Sabha Mauritius, sa asosiasion la ki milit depi dezane pou enn edikasion olistik. Li pe met laksan lor nesesite de enn bonn izienn de vi e retourn ver later nourisier. Ena brinzel long, brinzel ron, betrav, lesou, lesoufler, brokoli. Nou organiz lavant de bann nouritir. Pe ena osi, avek le konkour du ministère de la Santé, pe ena bann blood donation. Ena bann ofisie du ministère de la Santé ki pe donn plis de detay sur le mode de vie ki bizin ena. Lasosiasion ki zer enn douzenn institision edikativ a Moris pe lans egalman dan lantreprenarya e lagrikiltir. Nou trouve zordi ena boukou bann madam, zot san lanplwa, zot lakaz, zot ena zanfan, zot okipe, me zot ena savoir-fer, zot ena lespri, zot ena lide. Alor, Arya Sabha inn pran linisiativ pou fer de sant vokasionel, enn a Souillac e deziem a Belle-Mare, kot nou pe ansegn bann madam kouma fer biznes. O Professor S. Jagessar DAV College a Rose Belle, bann viziter finn egalman benefisie bann tes de depistaz e bann konsey gratwi lor lasante afin ki zot kapav mintenir enn bon lasante. Dan domenn ledikasion, lakoz COVID-19, minister pe travay lor enn formil pou reget lansegnman dan Moris. Li pou enn model mix akot travay pou fer anlign ek dan klas. Se seki minis finn dir yer, Leela Devi Dookun-Luchoomun ti invite doner enn seremoni dan kad Teachers' Day. Minis finn osi anons enn premie sesion travay avek bann partner konserne pou enn akademi pou bann edikater. Nou fer lepwin avek Madvi Juggernaut. Sa lane la, tem ki finn swazir pou selebre World Teachers' Day, se Ansegnan, mene an kriz ek repans lavenir. Sa zourne refleksion la ti reini bann reprezantan de Deputy Head Teachers Union, Teachers Club ek General Purpose Teachers Union. Diferan orater finn pran laparol. Zot tou finn soulign bann moman difisil pandan konfinnman, kot bann ansegnan finn bizin tourn zot ver teknolozi pou kontigne prosesis ansegnman. Pou kapav valoriz ankor plis sa metie la, zot tou zot pou miz an plas enn Educators Council. Depi 2007, nou ti pe fer demann pou enn Teachers Council. Lane dernier, nou ti soulev sa pwin la e nou fini koumans bann negosiasion lor enn Educators Council e nou finn refer le demann azordi. Mo kontan pou dir ki le minis inn aprouv lademann e li pe travay lor la. Minis Ledikasion finn tenir pou remersie bann ansegnan pou zot zefor pandan peryod konfinnman. Li dir ki li inportan ki revwar mod ansegnman dan pei, piske bann defi pou kontigne ogmante. Avec les changements que nous avons vécus pendant la période de Covid, nous avons eu l'idée de venir avec, peut-être dans le futur, pas si loin, avec une nouvelle forme d'éducation où peut-être il va falloir trouver un blended mode, où les élèves pourront quelques jours être à plein temps avec les professeurs et par la suite peut-être avoir quelques classes online. Mais ça, ça viendra pas tout de suite, ça viendra avec le temps, mais nous sommes en train de songer à cela. A note ki World Teachers' Day pou ofisielman selebre sa lindi 5 oktob la, li pou enn zour konze pou tou bann linstitision skoler dan pei. Li ti an kours pou enn siziem viktwar klasik ek enn deziem Maiden Cup dafile, me White River finn tom lor enn exelan Alshiba azordi tanto, alor ki tou dimoun ti pe atann ki White River iper favori les so bann rival lor lalign drwat. Li pa finn reponn a bann solisitasion so zokey ek se finalman koursie lekiri Mengard Alshiba ki finn fer enn zoli lekours. Li finn inpoz li avek plis ki sink longer davans lor krak lekiri Rameshwar Gajadhar. Nou reviv sa lekours la avek bann komanter Rajiv Gunput ek Jug Gokul. Par Raijura, One Made to Conquer. Attention, à l'entame du dernier virage, Alshiba est plus facile. Oui, Alshiba est parti. White River n'accélère pas derrière. White River, Alshiba a pris ses distances. Alshiba va dominer facilement White River. Quelle victoire pour Cédric Séjour. Alshiba, White River. Ensuite, Made to Conquer, Perplexing. Azordi ti ena enn gro lafoul ek enn lanbians dinamik dan Champ de Mars lakoz Maiden Cup. Tipti ek gran finn fer deplasman pou get sa lekours la ek pou viv enn veritab tradision morisienn. Jenny Yalapa ti al zwenn zot, enn reportaz komante par Manisha Juti. Maiden Cup inn akeyir sa lane la ankor enn lafoul. Ena inn vinn profit lanbians, alor ki bann lezot la pa'nn anvi rat sa randevou. Premie fwa mo vini, mo bien kour seval la, mo bien kontan. Ça m'a fait plaisir de venir avec ma famille pour venir voir un petit peu de l'ambiance, c'est très bien. Eski se bann fami morisien? Kout sa minn la, sa minn la, enn sel ena dan Moris sa, so kot Kwandong. Tou lane mo vini. Lanbians extraordiner. Ça se passe très bien et il y a une bonne foule et l'ambiance est excellente. Et on est venu voir les champions aujourd'hui pour gagner. Logique de par ses dernières prestations. 15h50, bann komantater ti pe pietinn d'inpasians, la grann kours ti iminant ek tansion ti pe monte. White River, depi lekiri Rameshwar Gajadhar ti fer figir epouvantay, li ti liper favori lakours. Ek a grann sirpriz bann turfis, Alshiba depi lekiri Ricky Mengard inn les sir plas White River pou gagn so viktwar. Alshiba est plus facile. Oui, Alshiba est parti. White River n'accélère pas derrière. White River, Alshiba a pris ses distances. Alshiba va dominer facilement White River. Quelle victoire pour Cédric Séjour. Enn fwa ankor, glorieuse incertitude le turf inn boulvers tou bann turfis. Dan sapit fe diver, finn ena enn doub nwayad dan Montagne Longue azordi tanto. Bann viktim, frer ek ser, ti ena 12 ek 5 an respektivman. Selon nou bann informasion, finn gagn zot lekor dan enn basin. Lapolis finn koumans enn lanket pou determinn bann sirkonstans sa dram la. Nou ekout bann explikasion Rakesh Siparsad, inspekter lapolis Montagne Longue. Azordi, swit a lapolis inn gagn enn reket, ver le 11h20, nou finn al dan enn basin ki trouv a Notre-Dame, Church Road, Notre-Dame. Bann GRPM vini, zot finn fer enn sweep dan sa basin la, zot resi gagn frer avek ser. Ser la, li ena 5 an, frer la ena 12 an. Li atribie so koz de asphyxia due to drowning e lapolis pe ouver so lanket. Nouvel deor, apre pasaz tanpet Alex dan Bretagne, bann intanperi finn frap sid-est Lafrans violaman. Ayer, Alpes-Maritimes ti an alert rouz kri ek pli inondasion. Plizier dimoun porte dispari, parmi ena de ponpie ek enn lapolis. De dimoun finn perdi lavi dan Litali ek omwin wit dimoun porte dispari dan Lafrans. Bann resers pe kontigne. Nouvel letan aster la, bann niaz asosie a enn zonn d'instabilite pe koste avek nou rezion. Zot pou provok enn sanzman letan apartir demin gramatin. Pou prosenn 24 er, lesiel pou mi kouver aswar avek inpe lapli, sirtou lor bann terin elve. Tanperatir minimal 15 a 17 degre lor plato santral, 19 a 22 degre lor lakot. Lesiel pou vinn gradielman niaze demin avek bann avers epars, zot pou kapav vinn modere, sirtou tanto. Tanperatir maximal 22 a 25 degre lor bann oter, 27 a 29 degre lor litoral. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi sid-wes ki pou fer anviron 2 met. Mare ot demin 2h06, mare bas demin 8h01, leve di soley 5h47. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Ou pou retrouv Kavin Tapesar 19h30 lor MBCN pou zournal an franse. Bonn sware.